So now we are more to a recent story, and now in the cellar works also my brother together with me. ではですね、もっと最近の話を今からするんですけれども、今現在ですね、私はワイン作りは弟と一緒にやっておりまして、And he loves a lot the Valpolicella wines. そして実は弟はバルポリチェッラの大ファンでして、So we decided to make to open this adventure in Valpolicella. ですので我々はですね、バルポリチェッラでですね、ワイン作りにチャレンジしようというふうに決めたんです。And you have bought 18 hectares of a beautiful hill. そして丘の上に18ヘクタールの素晴らしい美しい畑を購入しまして、which is 350 meters high. 標高250メートルの丘の上にあります。And now we are challenging this so traditional and important wine. 今ですね、我々は本当に伝統的なですね、バルポリチェッラというワインにチャレンジしているわけです。Starting from our experience in Custoza and Brendina estates. クストーザやブレンディーナで培った技術を生かしながらこの伝統的なワインに挑戦しています。Nowadays, of course, many things are changing in the cellar. 今日ですね、昔から比べますとセラーは大きく変わっております。We have now 100 hectares of vineyard. 我々は今現在ですね、約100ヘクタールの畑を所有しておりまして、and in the cellar in the vineyard also we have still very very old vineyards. ですけれども我々はまだですね、非常に古い畑もまだ持ってまして、which is over than 60 years old. 大体ですね、60年以上の樹齢を持ったブドウなんですけれども、For example, this is a vine that made the grape for the first blend of Custoza in 62. 実際にですね、今映っているこのブドウの木はですね、私のおじいさんが1962年に一番最初のクストーザを作った時に使ったブレンドをした時のブドウが育てられて育ったブドウの木がこれなんです。And it is that from these old vines that we keep the new vines. そしてこの古いブドウの木をずっと取っておきまして、ここからですね、新しいブドウのクローンを自分たちのところで栽培しています。To preserve the typicity, the individuality of our clones. そしてそれはなぜかと言いますと、その私たちの畑に昔からあったですね、ブドウのティピシティ、特徴、そういったものを今後もずっとですね、キープしていきたいと考えているからです。We have now introduced in the cellar many inox steel tanks. 現在のセラーをご紹介しますけれども、たくさんのステンレス製のタンクが並んでおります。But we always work with the small tanks. The biggest is 100 hectoliters. そしてですが、このステンレスタンクというのはですね、それぞれとてもサイズは小さいです。約100ヘクトリットルのものになります。Because each vineyard and each varietal is fermented separately. なぜなら、それぞれの畑、それぞれのブドウ品種ごとに全部ワインを仕込んでいるからです。In order to have the possibility to select the best quality and to balance the different vintages. そしてヴィンテージごとのですね、バランスを取ること、そして一番素晴らしい品質のブドウを選ぶ、そういったことを可能にするために、それぞれの畑ごと、ブドウ品種ごとに仕込んでおります。And our work is a sum of small attention. Otherwise, you don't reach the top quality. 我々の仕事というのは、どんな小さいことにもですね、細心の注意を払って作るということです。それが品質につながるんです。So this is the story which is behind me. これが私のバックグラウンドのお話になるんですけれども。But after the university, really, I was so interested to travel, to go around that at the beginning I didn't start to work in the cellar. 私自身の話になるんですけれども、大学を卒業した後はですね、本当に世界中を旅して回るのが好きで、卒業した後すぐにですね、ワイナリーで働き始めたわけではありません。And I worked in computer science. I worked on a boat as sailor.
I work on skiing a ski teacher. そして実はですね、私は大学を卒業してからコンピューターサイエンスの仕事をしてみたり、ヨットに乗って船に乗って世界を旅したりですとか、山でスキーのインストラクターなどいろいろな仕事についておりました。But one time, coming back from a travel, I went on my hill and I saw the stones around me and I say I have to come back. そして、ある時ですね、世界に行った旅から戻ってきて、自分の地元に帰ってきて地元の丘の上に上がってみた時にですね、自分の周りにこう落ちている石を眺めていた時に、私はそうだ、故郷に戻らなきゃいけないってその時思ったんです。Because in that time I remember all my young period when I was with my grandfather in the vineyard, when I went to eat in the trattoria with him. その時ですね、急にですね、子供の時にですね、おじいちゃんと一緒に畑で、行ったこととか、おじいちゃんと一緒にトラトリアに連れてってもらってご飯を食べたこととか、子供のことの思い出がいろいろと浮かんできたんです。And so I think I thought that I had to be a witness for my story, for my country, for my vineyard. そこでですね、私はワイン作りの道に入ろうと決めたんですけれども、私はですね、自分の故郷のストーリー、それの目撃者にならなければならないというふうにその時思ったからなんです。So I think that when I make a wine, I has to do a wine which is has the respect of my tradition and my story and my personal feeling. ですから私はワインを作るときには必ずですね、自分の伝統や私の自身のバックグラウンド、そういったものを尊重したワインが作られなければならないというふうに思っています。Because at the end, when you make a wine, you have the grape from your vineyard, which has a soil and the climate. ワインを作るときに収穫しているブドウというのは土壌やですね、気候によって影響されております。But is the man who is responsible of the choice that he makes in the cellar and the result that he obtains. ですけれども、その土壌から得られたブドウを使ってどのようなワインを作るかっていうのは、そのワインを作っている人自身なんですね。And so I say I don't have to make the best wine of the world. 私はですね、世界で最も素晴らしい、世界のベストワインを作りたいというふうには思っていないんです。But I have to make a wine that when people taste it says, oh, this is Cavalchina. でも私はですね、作りたいと思っているワインというのはですね、人が私のワインを、飲んでみて、あ、これカバルキーナのワインだねっていうふうに分かる、そういうワインを作りたいと思っているんです。Because everybody makes the same type of wine, why we do use all these labels? もしですね、世界中の人がみんな同じワインを作っていれば、なんでこんなにたくさんのワインのラベルがあるでしょう。そのラベルなんかたった一つでいいわけですね。もし、同じようなワインばっかりしかなければ。And following this idea, also in the marketing approach, この考えというのは私のマーケティングのアプローチにも生かされています。I decide to work very hard in my city. 私はですね、地元に非常に多くのアテンションを持って仕事をしたいというふうに考えています。Because if my wines will be appreciated in my city, 私の自分のワインがですね、自分の地元の町で成功したら、and from my city, when visitors come in my city, they taste my wine, and so they can know it. そして、自分の住んでいる町で自分のワインが一番になればですね、海外とか他の土地から来る、観光客や、お客さんたちがですね、私のワインを、飲むチャンスというのは非常に多くなりますし、私のワインというのを知ってくれるわけです。And that happens that in fact now we are exporting 65% of our production. それによってですね、現在はですね、私のワインの約 65% が輸出に向けられております。And what is sold in Italy is for the 80% is sold in 3 provinces. そして国内向けのワインもですね、その 80% がですね、自分のエリアの近くの3つの町に向けられています。
which is Verona, Brescia, and Mantova, very close one to the other. ベローナ、マントバ、ブレシアというですね、自分の町の非常に近くのところがイタリアの販売の量の 80% を占めております。